Manipur Youth League Mayol na shinduna mamang chahi December tang kundage houkhiba tang mapan phaoba chatkhiba Eikhoigi Anouba Lang-on gi Paojel Puba Lamshang Khongchat ta Mateng Panglakkhiba Pumnamkpu Mayol na Ikai Khumnaba Utlakli hiramasi matang na ngasi Manipur Press Club ta pangthokpa pawgi mifam amada Mayol gi convener Asem Prince na hai numit kudmathoi chupna tampaki tongan mafam na chatkhiba Mayol gi Lamsang Khongchat aduda pangal sel amadi wakhal gi Mateng Panglakkhiba Pumnamak thagatpa phongdokle Lamsang Khongchat adugi saruk ama oina tongan mafamda pangthokhiba miyamgi mifamda achauba Mateng Panglakkhiba Club Organization Maira Paibi amadi lanai miyuisingbu Ikai Khumnaba Utli loinana Lamsang Khongchat adu karida soikhigedagi haiduna senabikhiba Manipur Police amadi medical staff amadi ambulance chingba Mateng Panglakkhiba Health Department gi personnel singa lawkhiba thodang pumnamak adubusu thagatpa phongdokhe Lamsang Khongchat adugi aroiba numita Manipur University gi campus ta pangthokhiba miyamgi mifam adu mapung fanaba honabada achauba thodang lauduna sound service amade atai potlam kaya tengbang pirakhiba pumnamaki tawimal mayolna kawba ngamloi loinena Khongchat adubu mapung fahankhiba mahairoi khunai hanba leitraba thawna adubusu awangba thakta Ikai Khumnaba Utli MU gi campus ta pangthokhiba miyamgi mifam aduna lawkhiba warepsing adu mayolna thabakto onthoknaba honagani masida miyamna tawhaningba ahenba leirabadi poktak pibirau hauzik oiriba leibaki fibam mase achumba mayon amada punaba honabada nahasingi thodang chawi maram aduna nahasing achetwa firep amaga loinena punsinduna lamdam asegi mapung faba saktam nahaunona sagatnaba puna honaminasi haina Prince na makatana fondorakhe Akoina tawjarakpa thabak thong sing aduda miyamna puning thogatpiu haibasi phongdoksage aikoina lawjaghiba warep sing aduda miyamna amasung public singna ahenba wafam sing aikoida suggest tawbirau leiriba manipurgi ngasi tangdulaitana leiriba films asida hena achumba mayolama afawa mayolama laknabidamakta leiriba ngasigi khunai sigi naharol singa anouba manipurama oinabidamak Anouba Lang-on Proknabidamak Aikoi Nahasing Punsansi, Koi Nahasing Oiba, Arepa, Achetpa Philip Leminasi, Amasung, Hairiba, Achetpa Philip Ado, Leminarakanda, Eikhoigi Oiba, Satamama, Sagabina Nabagi, Tanzada Slominasi, Haiduna, Leiriba, Iram the Masigi, Kunai Sigi, Nahasingda, Mayoli Metegi Apple Tozeri.